Dans les sols volcaniques qui entourent le mont Fuji, pousse une vigne qui n'existe qu'au Japon, le Koshu. Depuis plus de 100 ans, les Japonais en font un vin blanc fruité, légèrement amer. Le caractère du vin, bien adapté le plat japonais, comme le poisson cru, comme le poisson grillé, ça marche très très bien. Et avec une sauce japonaise, comme soja, comme miso, ça marche très très bien. Ça c'est le Koshu. Le Koshu serait originaire des rives de la mer Caspienne, importé au Japon il y a plus de 1000 ans par la route de la soie. Aujourd'hui, il s'est adapté au climat et sa peau épaisse lui permet de résister aux temps pluvieux japonais. Des sommeliers français ont été invités à visiter les vignes et à goûter des chardonnays, des riesling, mais c'est le Koshu, ainsi qu'une autre variété de raisin local, le muscabellet, qui retiennent leur attention. On le cultive d'une manière à ce qu'il a sa propre identité au Japon et c'est devenu un cépage autochtone. Voilà, par rapport à tout ça, ça le rend original et c'est pour ça que les Japonais doivent le conserver et doivent continuer à communiquer dessus. Ils peuvent continuer à faire des vins avec des cépages internationaux, mais c'est vrai que le Koshu et le muscabellet, ça va être des cépages très intéressants pour eux dans le futur. Suntory, un des principaux producteurs de vins japonais, l'a bien compris. Si la société ne produit que 300 000 bouteilles par an et ne peut pas encore prétendre abreuver le marché international, elle espère séduire le consommateur étranger avec des vins luxueux. Nous espérons commencer à exporter des vins de haut de gamme à l'étranger, surtout en Europe, et peu à peu construire une image de prestige. Le marché japonais est restreint. Pour le développer, Suntory veut mettre en valeur le mariage entre la légèreté du vin blanc de Koshu et la délicatesse de la cuisine nippone. Au Japon, un adulte boit en moyenne 2,5 litres de vin par an, contre plus de 50 litres en France.